Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Up, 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 up. Dulu, Mang, ngasuh, Mang. Iya, gue juga capek, Meng. Hah, lu jangan kenceng-kenceng apa larinya? Buset, dia lari lagi, Uk. Bodoh amat dah, ah. Dengkul gue koplok, wer. Sama. Wer, wer. Ngapanya? Belanja kita sono. Baba lu mau masak ini buruan. Buset, baba yang masak. Ada juga enya yang masak, baba belanja. Mata lu. Terus lu ngapain ayo? Udah sono, wer. Kan emang udah rutinitas lu. Pak. Rutinitas sih rutinitas. Cuman aja kagak ada perubahannya sama sekali. Kali gitu abis kawin gue nyantai. Ini mah boro-boro. Huh. Apa? What? Lu mau nyantai? Kawin makanya sono. Udah sono, kagak enak sama tetangga, pagi-pagi udah berisik. Iya, belanja apa ini buat dimasak? Beli jengkol sama labu siam, Mer. Gue mau nyobain jengkol olahan baba lu sama sayur ademnya. Sekalian beli kimpul sama lengkio ya buat lalapnya. Segala lengkio dibeli, dah. Akhirnya bisa nyantai juga gua kalau ada doer. Uk, lu udah ngepel belum sama nyuci pakaian? Belum ya. Buset, udah buruan, keburu panasnya hilang ono. Iya. Kata gua mah udah bebas kali. Sama-sama kene. Aduh. Lah, mana ponakan lu, Pok? Lah, tahu ya. Anu kali, main sama temannya. Tuh, lu bagaimana sih? Ponakan lu pergi aja, lu kagak tahu. Bagaimana mau nyomblangin gua ini? Udah, ntar juga dia kemari. Mana bedak gua sama celana kodorai? Tuh, giliran bedak aja, inget banget. Baru gua pesen, masih dalam perjalanan. Wah, berarti ada kemungkinan hari ini dong sampai. Ya pokoknya estimasinya 2-3 tahun, Pok. Buset, lama amat. Kurir dari Arab kali ya, naik onta. Waduh, mobil siapa ini? Nyasar kemari. Halo, Ncing. Buset, ponakan gua. Kagak ngajak-ngajak, Neng, naik mobil. Lah. Ini Po yang gua maksud. Ini siapa, Kak? Ini tante aku, Dir. Oh, tantenya Rika. Salam kenal, Tante. Nama saya Kodir. Oh, Kodir. Teman kuliahnya apa pacarnya keponakan tante nih? Buset, gua dicuekin. Berharapnya sih jadi pacar, Tante. Tapi Rikanya belum siap katanya. Alhamdulillah, masih ada harapan ya Allah. Iyalah, aku kan masih fokus sama kuliah. Iyalah, kuliah sembari pacaran emang apa sih? Buset ya, lu bagaimana sih, Po? Wah, pengkhianatan ini mah. Lah, lu ngapa sih, Li? Celeng aja, celeng. Kayak celeng lu. Lah, kagak inget lu, bedak sama celana kodorai. Iyalah, udah lupain aja, Li. Secara di depan ada yang lebih sekedar dari bedak gitu loh. Buset, enteng banget bacotnya. Oh iya, ini siapa, Kak? Oh, ini pelanggan di sini, Dir, yang sering ngopi. Tapi lucu loh orangnya. Kalau lucu, tepuk tangan aja, Neng. Anggap aja abang badut. Udah, jangan diri aja. Sini duduk. Oh, iya, Tante. Ternyata bener kalau kata pepatah India, micine, tunggare, tumhere jahe, murahe murahe. Janganlah kau berharap kepada manusia, karena manusia sedetik pun bisa berubah setelah melihat kilauan yang memikat. Cukup tahu dah gua. Malah kagak bisa dibatalin lagi nih pesanan. Aduh, rugi. Buset, dia di sini. Dagang kagak ini? Kagak, Mang. Libur dulu dah. Adik gua lagi agak bersahabat, Mang. Lah, kalau libur gua kagak dapet duit, Li. Kalau gua lu gaji bulanan kali. Yaudah nih. Tuh, buat 2 hari. Lah, sekalian aja, Li, sebulan. Tanggung amat 2 hari doang. Bener sebulan ya. Tapi gua kagak bayar mau lo. Buset, di demo gua sama bini gua. Lu ngapa sih galau banget rumah Nana? Cerita dong sama AA Ungkem. Kagak. Nyakitin curhat sama lu. Mendingan curhat sama tembok dah gua. Ya udah, gua mau ngajak jalan-jalan bini gua dulu ya. Mumpung lagi libur. Dadah Zali. Merah sono. Andai usaha somai gua omsetnya gede per bulan, pasti sanggup gua beli mobil mah buat ngajak Rika jalan-jalan. Lah, sendirian aja lu, Li. Kayak kiper. Lagi jagain bola lewat lu. Kagak. Bola-bola. Pala lu kayak bola blister, Mang. Buset. Lu ngapain lagi dumel aja sendiri? Kesambet setan rungkat kali lu ya, Li. Iya, sini gua cekek lu. Buset, galak amat, Li. Cerita dong sama senior. Siapa tahu lu bisa termotivasi. Motivasi kentut. Udah caranya, lu kagak paham apa yang gua rasain saat ini, Mang. Ya makanya cerita sama Ded, biar gua tahu apa yang lu rasain. Paling soal cinta. Ngaku lu, Li. Kok lu tahu, Mang? Tahu lah, orang di sini lu doang yang kagak laku-laku. Kakak. Buset dah, lu mau ngeledek gua apa mau ngasih motivasi nih? Dua-duanya sih. Kakak. Parah lu, Lai. Udah, Li, cerita biar gua berdua bisa ngasih saran atau solusi buat lu. Iya. Jadi begitu, Mang, ceritanya. Loh, songong buat Barney, pakai segala lupa kalau udah dibeliin bedak. Pengkhianatan itu, Li, namanya. Udah begini aja dah. Berhubung gua kasihan sama lu, gua sebagai mantan playboy yang pernah berkuasa di tahun 2025, gua ajarin lu cara jitu dapetin cewek. Lai, ngaku lu ketinggian, pala singa. Pakai segala ngaku mantan playboy tahun 2025. Gua pacaran sama Nengsi aja, lu masih jomblo, kentut. Ini yang begini. Jadi playboy itu kagak harus punya status, boy. Yang penting nyium sama grepe dapat tiap malam minggu, boy. Norak lu kalau besi. Ah, kagak percaya gua sama tukang goroh. Lah, ngapa jadi pada debat lu? Gua bagaimana ini? Urusin juga lah. Jadi begini, Li, saran gua. Nah, apa nih tuh kira-kira? Lu kudu jadi orang ganteng, Li. Buset ya, bagaimana jadi gantengnya sih, Mang? Muka udah segini-gininya, disuruh operasi besi kali muka gua. Maksud gua, lu kudu ganteng dari segi penampilan, Li. Jangan kaos mulu kaos dipakai. Sekali-kali pakai jas, Li, biar ada berwibawa. Lah, coba itu orang dagang somai disuruh pakai jas. Kakak. Tahu, kagak ganteng lu, Mang. Udah, kagak semengga saran lu. Ya, sembaba udah lu sama Gordon, norak alias kampungan. Pakai segala ngatain gua kampungan. Lai, makan genjer aja sampai nambah 2 piring lu. Kakak. Lah, di sini lu berdua. Ono rumahnya Liman jagain, lagi hajatan. Sekalian gue pindahin nasi sama sayur nangka ya. Iya siap, 88 teh. Makan gratis, makan gratis. Lah, iya ini enak, Bang. Udah lu aja yang masak ya, tiap hari, Bang. Lah, kalau gue yang masak, siapa yang kerja leha? Kontrakan masih banyak, udah jangan kerja. Terus gue jadi budak begitu. Lah, kagak, Bang. Sekali-kali ntar Neng yang masak gantian. Itu juga kalau lagi mau. Hehehe. Wer, Uk, makan nih. Tukar, Uk. Gue mau nonton Naruto. Ya ilah, tua-tua nonton ada kocan. Udah nonton ini aja nih. Ajab seorang pelakor. Lah, lu begitu. Lah, lu begini, Wer. Rasakan ini. Rasakan itu. Rasakan lagi. Rasakan terus.